Hingke hainam supirotaisa kharamnai yang tongkha tinikhai thangna nangsinai ang ikola kipusan tendi no phaimani berainani yango ani parao hingke aboni pore kuwayo guest station bagai interview rogna nango hini ang thang mane nogo thangjak yang tongkha hingkai aborok riwi akon thangsinai hini hingkai tinikha thana nangsinai khana thana hin tongmani hingke mano tha hamjago hini chokro nanai mani ko hingkai norok nai tongdi song tharok bo chokla kheklangna hini bwsak tor toya nongno phunuknai mo chini nokhlao no kaimani bit kanaro semano chokjak mo khor kisi bwsabo erka sidu saimia ikonong noro system simi phunuk ikhanne mahanai tongkho dharma baibo dikhe ha khiblayo mane bolong rogo hwnga hwngkai ta giwo ongko dharma simi chiklang thango sablesa godalo klang thangmanba yago godal bai da bai khaye hingkai omo haikeno ongko dharma bai ha khibo dharma kotor hwnkhe tebo ha kotor kotor thangbo hakor mahanya rok thanga dharma bai ha khibani system yong kawar chak ma han bageri kisi sokna bagi manai no dagi siyang ko bolong rok rifano no phan yong kharok baru siyang goi ko nogo no para no iko gana kuni rong thakai masa khati khai bolong krin bagai bolong rok komor thangba ke robot rok beba khaibai gana guni ambagi tha bolong rok man thoya tin kami para rok tha dukon kai masai tong hapan bolong ni te thokja wang Oh 시끄러. 아기는 뭐라고 어떻게 다 가락 라이트지. 무슨 시거? 무슨 양막 그 아버지 참아라. 아유, 하고 정말. 알아 다 하고 보고 서로 댕한데 때 무슨 디세 말리 양은 되겠다. 아기는 뭐라고 미안해. 뭐가 다 하고 라이트. Oh 시끄러. Luang kali ya setting dia. Iko mo. Orang mang doha. Itu torka. Tongku iko arutay. Ini sasu saya tongku. Yang satu kasih. Thakna nai tongkha. Joto isuk mang khatha. Moka khorsani. Moka te khorsani gana no borok. Moste bangkhana semano sogoi jeng phawri ma jingga khaya kuna hin tongta hingga taklai te se sok man le sira busri kubang ma rungsak mo te mangkha lo nong no phunu man sile ulo abo se ta mo bisingni oda waini khai tongkha siro agoi bisawo da waini khai tongkha siro semano sok jakhni jeng jokli ata gamsi taklai sok na mele se busri kubang ma khajak mo kha bahan khadrop sigo te er khamo busri sima thangsuka Iko ata kang kanos nuya bla. Iko nuya de. Sinari ko naga na ko embu phangsin ko embu phangsa ko boroni ba ata ka oras phai chai tong phai bai pang kanos nu huya ko. Oh ata kan ta. Mama bu ata ka khang Oh ata ka bang mane. Ata ka ko embu te. Mo bura ata ka suk dol cha. Oh ma bang mane. Guy ta khai thangna bageri thirok mbai kha mano na sing tongo ma garage senjora na kleri ro hna hin tonga no nge nijini asai family nok lakhiwi bo han khi sap thanang sunai bana abo sangsar ni raida se sele pani se yo ma thango hungkai Satung tu mana? Tahu kurus apa itu?
ये चार्जर दाखा हागौनि पद बुबार फुमखाय मा बिम बकाय मानि हिने निर बलग फुनुक दी जागे किलां दी हिने साव हाले फुरुन मुजुं जाक्तर बकाय माने खुमनाय थके बारि दंका हिने तेजा हलि काइन साव अंका सुते रगरि ओइ Tôi ham cái lá cái sao bỏ cái sao ta có anh bữa tan tan này gì nữa bữa phải gì này buổi bán sao được thì khai này được đâu bữa bị kêu này buồn phải là này anh buồn ba tỷ giác ta khai thế ham cái buồn giờ vẫn xả lại đâu